Sanja kaham, ang Pantwi Sporting Society ni Secretary Chiro Kumar Debbarma. Khapangni takhuk tai bukhuk songno saklaimung tai kobokmungo lai thanai bisi hai taklaibo chwng Goria terno rwgwi, Goria mwtaino rwgwi Goria ter khlainai. Bwskang saltham tai salbrwi eba 3 tarik May tai 4 tarik May o khlaina thangwi tongo, sanja dantok tangphuru Astabol Thwngkholao eba Swami Vivekananda Stadium Agartala o. Norok jottono o tero phainani bagwi kobogo. Rwchapmung, mwsamung, hukmu panda luajijak kha. Abono karwibo siri sitini chini chamung nwngmung roknobo chwng oro phalnok eba phalmungno phiyokjaknai. O phalmungno phiyoknanibo chamung nwngmungbo je bororok stall rina muchungo borokbo phaiwi chwng bai malaiwi mano, borokbo booking khlaiwi mano. May talni saltham tai salbrwi eba 3rd, 4th May o chwng sanja dantok tangphuru khlaina thangwi tongo. Chini oro phai manjak phaiano ICA department ni director tai Tribal Research Institute ni director. Chwng Pantwi Sporting Society, chwng simiya, chwng Information Cultural Affairs, Government of Tripura, borok bai kwthalaiwi o panda khlaina thangwi tongo. Hwnkhe teisa haino hai kobokmung norokno, norok o pandao phai manjak phaidi, chini pandano khatung khaja khai naiwi norok phaimani bisingtwi, norok naimani bisingtwi chini o luajimani kaham kwrwng khai painani wngthung, obono norokno kobok. Hambai.